elasid kord 3 põrsakest, 3 venda. Kõik nad olid ühesuurused, ühtemoodi ümarikud ja roosad ning neil kõigil olid ühteviisi lustakad sabajupikesed. Neid isegi hüüti peaaegu ühtemoodi. Põrsaste nimed olid Nif-Nif, Nuf-Nuf ja Naf-Naf. Suve otsa lasksid nad haljendaval murul kukerpalli, soojendasid ennast päikesepaistel ja mõnulesid lompides. Siis aga saabus sügis. Päike ei soojendanud enam nii tugevasti, kollendava metsa kohal voorisid hallid vihmapilved. Meil tuleks hakata talve peale mõtlema, ütles Naf-Naf ühel hommikul ärgates vendadele. Ma värisen üleni külma käes. Niimoodi võime veel haigeks jääda. Ehitame õige endale maja ja elame talv otsa koos ühe sooja katuse all. Aga ta vendadel polnud tahtmist tööle hakata. Viimaseid sooje päevi aasal jalutades ja kekseldes veeta oli hoopis mõnusam, kui maad kaevata ja kive tassida. Küll jõuab, talv on alles kaugel, me jookseme veel natuke ringi, kostis Nif-Nif ja laskis kukerpalli. Kui tarvis tuleb, ehitan endale ise maja, ütles Nuf-Nuf ja heitis veelompi. Mina samuti, lisas Nif-Nif. Noh, olgu peale, siis ehitan üksi endale maja, lausus Naf-Naf. Mina teie järele ootama ei hakka. Iga päevaga läks ikka külmemaks ja külmemaks, kuid Nif-Nif ja Nuf-Nuf ei kiirustanud. Nad ei tahtnud töö peale mõeldagi. Hommikust õhtuni nad aina logelesid, mängisid muudkui oma põrsamänge, keksisid ja lasksid kukerpalli. Täna lööme veel lulli, rääkisid vennad. Homme hakkame kohe hommikust peale tööle. Aga järgmisel päeval ütlesid nad jälle täpselt sedasama. Ja alles siis, kui suur lomp tee ääres hakkas hommikuti kattuma õhukese jääkirmega, asusid laisad vennad lõpuks tööle. Nif-Nif otsustas, et kõige lihtsam ja kiirem on teha maja õlgedest. Kellegi käest nõu küsimata tegigi ta nõnda. Juba õhtuks oli tema maja valmis. Nif-Nif pani katusele viimase õlekõrre ja jäi oma majaga väga rahule. Ta hakkas lõbusasti laulma. Pool maailma läbi käid, läbi käid, läbi käid. Ei näe maju nõnda häid, nõnda häid, nõnda häid. Seda laulukest ümisedes seadis ta sammud Nuf-Nufi poole. Nuf-Nuf ehitas läheduses ka endale maja. Ta püüdis selle igava ja tüütu tööga kiiremini valmis saada. Algul oli ta samuti nagu vendki kavatsenud ehitada endale õlgedest onni. Kuid siis arvas ta, et sellises onnis hakkab talvel väga külm. Maja saab tugevam ja soojem, kui teha ta okstest ja peenikestest vitstest. Mõeldud, tehtud. Ta tagus maa sisse vaiad, punus nende vahele raod ja vitsad, katusele aga kandis kuivanud puulehti ja õhtuks oli onn valmis. Nuf-Nuf käis uhkust tundes mitu tiiru ümber oma maja ja laulis. Küll on minu maja hea, uus ja hea, suur ja hea. Rahet, lund ja vihma peab, vihma peab, vihma peab. Ta ei jõudnud veel lõpetada, kui põõsa tagant jooksis välja Nif-Nif. Näed,
Ka sinu maja on valmis, ütles Nif-Nif vennale. Ma ju rääkisin, et me saame selle asjaga kähku hakkama. Nüüd oleme vabad ja võime teha, mis süda kutsub. Lähme õige Naf-Nafi juurde ja vaatame, mis maja tema endale on ehitanud, sõnas Nuf-Nuf. Polegi teda juba ammust ajast näinud. Lähme vaatame, oli Nif-Nif nõus. Ning mõlemad vennaksed kadusid põõsaste vahele. Nad olid väga rõõmsad, et neil polnud enam tarvis millegi üle muret tunda. Naf-Naf oli juba mitu päeva ehitamisega ametis. Ta oli tassinud kokku kive, oli seganud savi ja ehitas nüüd kiirustamata endale tugevat, kindlat maja, kus võiks leida varju tuule, vihma ja pakase eest. Ta tegi majale raske tammepuust ukse suure riiviga, et hunt naabermetsast ei saaks sisse tungida. Nif-Nif ja Nuf-Nuf leidsid venna töö juurest. Mis asja sina ehitad? Hüüdsid imestunud Nif-Nif ja Nuf-Nuf ühest suust. Kas see on põrsamaja või on see kindlus? Põrsamaja peab olema kindlus, kostis Naf-Naf rahulikult ja töötas edasi. Kas sa kavatsed kellegagi sõda pidama hakata? Ruigas Nif-Nif lõbusalt ja pilgutas Nuf-Nufile silma. Ning mõlemad vennad läksid nii ülemeelikuks, et nende kilked ja ruigamine kostsid kaugele üle lagendiku. Naf-Naf aga ladus oma maja müüri edasi, nagu poleks midagi juhtunud ja ümises endamisi laulda. Mõistus minu peast ei kao, peast ei kao, peast ei kao. Kivist maja üles laon, üles laon, üles laon. Ei saa sisse ükski loom, kaval loom, hirmus loom. Ust ei lõhu tema koon, kuri koon, kõva koon. Mis loomast ta laulab? Küsis Nif-Nif Nuf-Nufilt. Mis loomast sa laulad? Küsis Nuf-Nuf Naf-Nahvilt. Ma laulan hundist, vastas Naf-Naf ja pani veel ühe kivi paigale. Vaata, kuidas ta hunti kardab, ütles Nif-Nif. Ta kardab, et ta nahka pistetakse, lisas Nuf-Nuf. Ja vennaste lõbu muudkui kasvas. Mis hunte siin üldse olla saab? Küsis Nif-Nif. Pole siin mitte mingisuguseid hunte, ta on lihtsalt argpüks, tähendas Nuf-Nuf, ning nad mõlemad hakkasid keksima ja laulma. Meid ei hirmutagi hunt, hirmus hunt. Hirmus hunt, kus sa hulgud, kriimsilm hunt, vana hunt, rumal hunt? Nad tahtsid Naf-Nafi narrida, kuid see ei pööranud isegi pead nende poole. Lähme, Nuf-Nuf, ütles siis Nif-Nif, meil pole siin midagi teha. Ja kaks vaprat venda läksid kõndima. Teel nad laulsid ja tantsisid, aga kui nad lõpuks metsa jõudsid, tegid nad sellist kära, et äratasid üles hundi, kes magas männi all. Mis kära see on? Porises tige ja näljane kriimsilm pahuralt ning traavis sinnapoole, kust kostis kahe väikese rumala põrsakese ruigamist ja kilkeid.
Mis hunt siin üldse olla saab? Rääkis sel ajal Nif-Nif, kes oli näinud hunti ainult pildi peal. Vaat kui krapsame talle ninast kinni, küll siis teab, lisas Nuff-Nuff, kes samuti polnud kunagi elusat hunti näinud. Ning vennastel oli jälle lõbu laialt ja nad laulsid. Meid ei hirmutagi hunt, hirmus hunt, hirmus hunt. Kus sa hulgud, kriimsilm hunt, vana hunt, rumal hunt? Kuid korraga nägid nad tõelist elusat hunti. Hunt seisis suure puu taga ja tal oli nii hirmus nägu peas, nii kurjad silmad ja nii suured kihvad, et Nif-Nifil ja Nuff-Nuffil jooksid judinad üle selja ning nende peenikesed sabad hakkasid kiiresti võdisema. Vaesed põrsakesed ei suutnud ennast hirmu pärast liigutadagi. Hunt võttis hüppeks hoogu, lõi hambad plaksudes kokku ja pilgutas paremat silma. Kuid põrsakesed tulid korraga meelemõistusele ja tormasid üle kogu metsa vingudes minema. Veel kunagi polnud nad nii kiiresti jooksnud. Sõrgu välgutades ja tolmupilvi üles keerutades kihutasid nad kumbki oma maja poole. Nif-Nif jõudis esimesena oma õlgedest onnini ja sai hädavaevalt otse hundi nina ees ukse kinni tõmmata. Tee silmapilk uks lahti, möirgas hunt. Muidu ma lõhun ta maha. Ei tee, rõhkis Nif-Nif. Ukse tagant oli kuulda hirmsa elaja lõõtsutamist. Tee silmapilk uks lahti, möirgas hunt uuesti. Muidu ma puhun kogu su maja laiali. Kuid Nif-Nif ei suutnud hirmu pärast enam midagi vastata. Siis hakkas hunt puhuma. Onni katuselt lendasid õlekõrred ja seinad lõid kõikuma. Hunt tõmbas veel kord sügavalt hinge ja puhus teist korda. Kui hunt kolmandat korda puhus, lendas kogu maja igasse ilmakaarde laiali, nagu oleks torm ta koost pillutanud. Hundi hambad plaksatasid kokku üsna põrsakese kärsa ees, kuid Nif-Nif põikas osavalt kõrvale ja pistis jooksu. Minuti pärast oli ta juba Nuff-Nuffi ukse taga. Vaevalt jõudsid vennaksed ukse kinni lükata, kui kuulsid hundi häält. Noh, nüüd söön ma teid mõlemaid nahka. Nif-Nif ja Nuff-Nuff vaatasid teineteisele hirmunult otsa. Aga hunt oli väga väsinud ja otsustas kavaluse appi võtta. Ma mõtlesin ümber, ütles ta nii valjusti, et seda majja kuulda oli. Ma ei hakka neid nirusid põrsaid sööma. Ma lähen parem koju. Kas sa kuulsid? Küsis Nif-Nif Nuff-Nuffilt. Ta ütles, et ei hakka meid sööma. Me oleme nirud. See on väga hea, ütles Nuff-Nuff ja jättis kohe värisemise järele.
Vennaste meel läks rõõmsaks ja nad hakkasid laulma, nagu poleks midagi juhtunud. Meid ei hirmutagi hunt, hirmus hunt, hirmus hunt. Kus sa hulgud, kriimsilm hunt, vana hunt, rumal hunt. Hunt aga ei mõelnudki ära minna. Ta läks lihtsalt eemale ja puges peitu. Tal tükkis vägisi naer peale. Ainult suure vaevaga suutis ta naeru pidada. Kui osavalt oli ta neid rumalaid väikesi põrsaid petnud. Kui põrsakesed olid päriselt rahunenud, võttis hunt lambanaha ning hiilis ettevaatlikult maja juurde. Ukse taga tõmbas ta lambanaha selga ja koputas tasakesi. Nihv, nihv ja nuhv, nuhv ehmatasid hirmsasti. Kes seal on? Küsisid nad ja nende rõngassabad hakkasid uuesti võdisema. See olen mina, väike vaene talleke, piuksus hunt võõra peenikese häälega. Laske mind öömajale. Ma jäin karjast maha ja olen nii väsinud. Kas laseme? Küsis venna käest heasüdamlik Nihv. Tallekese võib küll sisse lasta, nõustus Nuhv. Ega talleke pole hunt. Aga kui põrsakesed ukse paotasid, silmasid nad tallekese asemel ikka seda sama suurte kihvadega hunti. Vennaksed lõid ukse kinni ja ajasid sõrad kõigest jõust vastu ust, et hirmus loom ei saaks sisse. Hunt läks väga vihaseks. Tal ei läinud korda põrsakesi petta. Ta heitis lambanaha seljast ja möirgas. No oodake, ka sellest majast ei jää midagi järele. Ja ta hakkas puhuma. Maja vajus veidi viltu. Hunt puhus teist, siis kolmandat ja neljandat korda. Katuselt lendas puulehti, seinad vappusid, kuid maja püsis ikka veel. Ning alles siis, kui hunt viiendat korda puhus, lõi terve maja kõikuma ja lagunes koost. Ainult uks seisis veel veidi aega varemete keskel püsti. Põrsakesed pistsid kabu hirmus jooksu. Jalad ei tahtnud hirmu pärast sõna kuulata. Iga harjas turjalt tudises ja kärsad tõmbusid kuivaks. Vennaksed tormasid Nahv-Nahvi maja poole. Hunt ajas neid taga hiiglasuurte hüpetega. Kord oleks ta ääre pealt Nihv-Nihvi tagumist jalga pidi kätte saanud, aga Nihv tõmbas jala ära ja lisas kiirust. Ka hunt lisas kiirust. Ta oli kindel, et põrsakesed nüüd enam tema käest ei pääse. Aga tal ei vedanud ka seekord. Põrsad tormasid kiiruga suure õunapuu juurest mööda ega riivanudki seda. Hunt aga ei jõudnud õigel ajal ära pöörata ja jooksis peaga vastu puud. Puu otsast pudenes talle kaela õunu. Üks kõva õun tabas hunti nina juure pihta. Hundi otsa ette tekkis suur muhk. Nihv ja Nuhv jõudsid selle ajaga hirmust poolsurnutena Nahv-Nahvi maja juurde. Vend
laskis nad sisse. Vaesed põrsakesed olid nii hirmunud, et ei saanud sõnagi suust. Nad pugesid vaikides voodi alla peitu. Nahv-Nahv taipas kohe, et neid ajab taga hunt. Aga temal polnud oma kivimajas midagi karta. Ta pani ukse kiiresti riivi, istus taburetile ja hakkas valju häälega laulma. Ei saa sisse ükski loom, kaval loom, hirmus loom. Ust ei lõhu tema koon, kuri koon, kõva koon. Just sel ajal koputati uksele. Kes seal on? Küsis Nahv-Nahv rahulikult. Silmapilk, teed lahti, kostis väljast hundi räme hääl. Või veel, ei mõtlegi lahti teha, vastas Nahv-Nahv kindlalt. Ah nii, no siis hoia alt. Nüüd ma söön teid kõiki kolmekesi nahka. Eks katsu, vastas ukse tagant Nahv-Nahv ega tõusnud isegi oma taburetilt. Ta teadis, et ei temal ega ta vendadel pole kõvas kivimajas midagi karta. Siis ahmis hunt endasse nii palju õhku, kui vähegi suutis ja puhus. Aga kuidas ta ka puhus, isegi kõige pisem kivike ei nihkunud paigast. Hunt pingutas nii, et läks näost siniseks. Maja seisis kui kindlus. Siis asus hunt ust raputama, aga ka uks ei andnud järele. Viha pärast hakkas hunt nüüd küüntega majas seinu kraapima ja närima kive, millest seinad olid laotud. Kuid ta murdis ainult küüned katki ja rikkus hambad. Näljasel ja tigedal hundil ei paistnud jäävat üle muud, kui kasida koju. Sel silmapilgul aga tõstis ta pead ja märkas korraga suurt ning laia korstnat maja katusel. Selle sama korstna kaudu ma majja pääsengi, rõõmustas hunt. Ta ronis ettevaatlikult katusele ja kuulatas. Majas oli kõik vaikne. Ma maitsen siiski veel täna värsket põrsapraadi, mõtles hunt, limpsas keelt ja ronis korstnasse. Aga niipea, kui ta korstnas alla ronima hakkas, kuulsid põrsakesed krabinat. Kui siis pajakaanele hakkas pudenema tahma, taipas tark Nahv-Nahv otse kohe, milles asi seisab. Ta jooksis kiiresti paja juurde, milles parajasti kees vesi ja tõstis kaane pealt. Olge head, ütles Nahv-Nahv ja pilgutas vendadele silma. Nihv-Nihv ja Nuhv-Nuhv olid juba jõudnud rahuneda ning vaatasid õnnelikult naeratades oma tarka ning vaprat venda. Põrsakestel ei tulnudki kaua oodata. Korstnapühkija moodi tahmane hunt sulpsas otse keeva vette. Veel kunagi varem polnud hunt niisugust valu tundnud. Ta silmad läksid pungi ja kogu karv ta turjalt tõusis turri. Metsiku kisaga lendas kupatatud hunt
uuesti korstnast välja katusele, veeres katuselt maha, tegi 4 uperpalli, sõitis siis oma saba otsas lukustatud ukse alt mööda ja tormas metsa. 3 venda, 3 väikest põrsakest aga vaatasid talle järele ja rõõmustasid, et olid kurjale röövlile niimoodi õpetust jaganud. Siis laulsid nad oma lõbusat laulukest. Pool maailma läbi käid, läbi käid, läbi käid. Ei näe maju nõnda häid, nõnda häid, nõnda häid. Ei saa sisse ükski loom, kaval loom, hirmus loom. Ust ei lõhu tema koon, kuri koon, kõva koon. Hunt ei tule iialgi, iialgi, iialgi. Metsast siia tagasi, tagasi, tagasi. Sellest ajast peale hakkasid vennad üksmeelselt ühe katuse all elama. See ongi kõik, mis me teame 3 väikesest põrsakesest, Nihv Nihvist, Nuhv Nuhvist ja Nahv Nahvist.